masalah aswaja, masalah kaum 70 leh, 72 yang salah, sabah yang betul. Waktu gedanya oleh para sahabat yang betulnya nyenteh jawab Nabi, ma ana alaihi wa ashabi. Akidah dan amaliyah yang lun pubun, lun laksanakan dan diikut oleh para sahabat lun. Tidak memisahkan di antara sahabat dengan Nabi. Menyona orang gekun Nabi maksum, sahabat hana maksum. Keput dah ikut sahabat, dah ikut Nabi mentang. Yang berarti orangnya kepisahkan antara sahabat dengan Nabi. Sedangkan jawaban Nabi pun ana alaihi wa ashabi. Akidah amaliyah yang lun pubur dan diikut oleh para sahabat lun. Hanya pisah. Yang kemudian akidah yang demikian rupa mungkin sulit untuk dipahami. Bedahlah dua orang dan Abu Mansur Maturidi gesut daripada ayat dan hadis yang menunjuki tentang akidah, gepegat kepada satu ilmu yang sering kita dengar dengan ilmu tauhid. Ilmu tauhid yang hasil daripada olahan ayat dan hadis tentang akidah. Baik, tak pegah tanya tauhid kul huwallahu ahad mantap. Kiban tauhid dengan kul huwallahu ahad itu yang nambung. Yang kagesut hinan li para ulama tentang akidah katanya yang biasa kita kenal dengan etikad 70 atau etikad 50 sekurang-kurangnya. Kemudian kata-kata istishab, istihsan dan uruf itulah lanjutan daripada petboh ayat, hadis, ijma', qiyas. Yang sumber hukum yang utama. Karena menyatakan ayat dan hadis menteng, hantacau ijma' dan qiyas letak masalah yang hana hukum. Contoh menteng yang nalang Al-Quran kan wala taqul lahuma uffin. Hanjekeun kata-kata menghardi. Hardi hanjir. Poh je berarti. Menhantar tungkias. Nah masalahnya hana hukum. Menancit nafkah ada dari ayah dalam Al-Quran. Wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Sedangkan saat ayah katuha musabbat dengan gasin lemah, tidak ada ayat yang menunjuki kepada wajib dinafkahi oleh anak. Di dua buah contohnya berlakulah kias aulawi. Menyohanjit poh lebih aula hanjit. Menyenafkah ayah kepada anak wajib, anak kepada ayah lebih aula wajib. Jadi bincang hukum menyohana diberlakukan qiyas dan ijma' untuk sebagai sumber hukum. Kemudian istishab, istihsan dan selanjutnya uruf itu adalah pecahan daripada petboh yang utama benar. Kemudian hadis nepegah li Nabi lun tinggai kegata dua perkara menyota umat han mengkira kitab dan hadis. Nyobek salah pengertian. Betul dua boh yang kekebah li Nabi. Tetapi kitabullah dan sunnah Rasulullah yang kekebah ke kitanya bahan baku untuk hukum. Bahan baku nampung lagi kebe mubah menang yang menyaurang jarang magun yang kuah raya kamu dubah belangang rendang kamu dubah belangang musimnya karena long kuah bak pisang le pisang buah le pisang wak ya. Jadi Al-Quran dan Sunnah adalah
bahan baku untuk hukum. Yang cara magun adalah mujtahid. Hasil yang kagak olah oleh mujtahid daripada ayat dan hadis dialah kitab. Yang baik nyan kitab atau ulama pegat. Ayat adalah Allah, hadis adalah Nabi, kan tak ikut ayat dan hadis daripada tak ikut karya para ulama. Nyo anggapan yang salah. Nah, pikiran karya ulama bengkelih daripada ayat dan hadis. Yang jauh panggang daripada api kan sagai. Karena tiro mujtahid, lagi contoh Imam Syafi'i, beliau mengistimbat hukum daripada ayat dan hadis di kitab Qutbah. Golah lagi bunuh kebur kagetagun jid Qutbah masakan. Silakan pilih punya hawa katanya. Kuah raya ya. Rendang, masak kerma, kamu di Samalanga nasi putih Zulaikha. Dalica he bak ujung. Tanya mah kuah raya karena urang aceh raya dah cok kuah raya. Kamu urang Samalanga mahana dalica nyan hana sah pesta. Cok dalica. Dia takun kuah raya nya akan kebu benar. Nya kebu lain kebu panang. Je. Je. Dari kebu ke sia ke cok asal ke tagung kuah raya. Itanya je takun elong hang ku pajo kuah gak nyan tagun. Kuah minta kebu lain gero, ku tagung gero. Cara magun dah. Punya cara magun betul cara magun je. Cuma tatem pajuh yang kana dengan tak minta kebu tak tagun lah. Punya sanggup tak ke? Punya hang sanggup kadang le gecang nan ka ketok hana ketok lawa alat. Dia kuah rebus ya nak si putih bak warung ni kuah rebus. Aceh raya, Aceh Kedih hana yang kuah rebus je. Yang nama sam ada baju. Bos senti gulugo boleh bu. Jadi karya para mujtahid daripada Al-Quran dan Sunnah je ke kitab nyo hana menyimpang murni daripada asal. Karena kali dirama. Dage kan. Bu tata telefon, tak Sunda, tak pro. Taku tarama itu biat santan. Nyo ke santan masakan yang kali kita bunuh hasil karya para mujtahid daripada Al-Quran dan hadis. Taraktu fikum bunuh dua perkara kagak ulah. Imam Syafi'i boh itu biat. Imla, Buaiti dan Mukhtasar Al-Musani. Gekalan le ulama bak watenyan menyonyo kitab takbah ke awak uke generasi yang akan datang sama dengan Quran dan hadis manteng kental dahat. Dagai kopi espresso double shot. Saka hansi dua boh ipunya saka na hansi perut payah laki karena double benar dua boh untuk satun wahidatun nya satta ini ya kaput boh saka. Jadi daripada Al-Quran dan hadis ditebit boh kitab. Gekalan le para ulama bak watenya nyo kitab takbah lagi takbah Quran manteng kental susah sukar untuk dipahami. Makanya hanadayah yang buat kita hanadayah yang buat Al-Imla, Buaiti dan Mukhtasar Al-Musani. Jadi minta kena Aceh seluruh Indonesia tidak. Napa santren yang buat kitab mufhum lagi haitim mufhum hukum bak Quran menan payah buat kitab Imam Syafi'i. Bedah Imam Haramain bak watenyan buat kitab Imam Syafi'i nyo jadikan satu an-nihayah. Nihayah Imam Haramain ke nihayah Muhammad Ramli ke nihayah Ibnu Asir. Duduk gekala le Imam Ghazali. Nyo nihayah Imam Haramain takbah ke generasi yang akan datang susah untuk dipahami. Mantang kental tak ibarat mantang. Gerobah jid heboh. Wasit, basit,
wajiz nya mantang fik gekalan le Imam Rafi'i nya pih mantang kental gerobah dah menjadi muharrar di samping tebal susah untuk dihafal, masih susah untuk dipahami. Terubahlah oleh Imam Nawawi menjadi matan minhaj. Matan minhaj gekalan li Zakaria Ansari nyopih tebal mentang gerubahlah menjadi manhaj. Itu silsilah kitab yang semuanya menurut mazhab Syafi'i sumber daripada petbah kitab beliau. Jadi anggekan kembali kepada ayat dan hadis, hana lam salah kembali kepada kitab kenebah para ulama. Bahkan ditulis dalam Rayatul Usul menyokal lumu itu kurang lumu inam belah raunun tak lo ingat tapi karagu katik tak hanam kalali hukum Allah kegetanya muqallid nas muqallad ditanya bersifat sebagai orang ikut Imam Syafi'i kalau sanggup beritihad lagi Imam Syafi'i muqallid dekun dah hukum Allah kegetanya nas muqallad apa yang Imam Syafi'i catat dan tuliskan hanapu geruk-geruk kepada ayat dan hadis maka rela agama ditanya di saat karena orang yang dijak pakat ditanya kembali kepada ayat dan hadis sedangkan ditanya Allah tanggup retak urungan berijtihad maka timbullah fi sabilillah sabilul khairi. Padahal itu makna lughat bukan makna syarak. Al-Quran dan hadis yang berlaku adalah pengertian daripada agama, pengertian daripada syarak. Sabilullah makna lughat sabilul khairi, sedangkan definisi menurut syarak al-ghuzah sukarelawan. Nah, orang getim siap berjuang sebagai tentera tanpa gaji. Yang kena tajuk jaket. Oh, hiwawanya ibalik. Sabilullah, sabilul khairi, jalan kebaikan. Asaina kebaikan berangkap wujud. Rela hukum mubinah. Jadi kesimpulan menyepakat kembali kepada ayat hadis kan le betul kitanya. Cara untuk je lain makna, cara untuk lain makna lah. Karena dalam satu kalimat kadang-kadang muradif mempunyai beberapa makna yang secara lughat tetapi kembali kepada syarak yang jinakan karena faham semayang untuk ingat Allah yang model kitanya pula pingkuinya tingkat yang paling rendah yang han hasil ingat Allah mungkin lagi nya orang yang kasih ingat Allah siat mentang apa ya le lakaidin mata kaya azan lakaidin tak semayang apa tak pernah kepada hana hinang gitu kalau karena mana semayang ingat Allah sedangkan definisi semayang secara syarak aqwalun wa af'alun muftatahatun bit takbiri muhtatamatun bit taslimi bi syara'ita mahsusatin ye makna yang murad. Jadi Al-Quran hadis kan makna lughat sekiranya makna lughat mamandum badu Arab ulama dia kan mengerti secara lughat tetapi di situ maknanya syar'an makna syarak payah jabut ada Arab tak payah jabut sih karena yang tujuan daripada Al-Quran dan hadis adalah makna syarak bukan makna lughat. Kau dah yang lagi